Malam-malam kita lapar. Ada apakah? Set! Ada warung Tera di Kota Jember. Menunya adalah nasi kebuli kambing. Minumnya STMJ. Ini pakai susu asli ya, bukan SKM. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, mantap. Kalau susu murni itu enak, guys. Kita cobain kebulinya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Agak ngantuk nih, guys. Langsung melek. Berapa itu tuh? Kerupuk yang tadi. Kambingnya. Kambing empuk. Di warung Tera, daerah Kalibatas, Jember. Mantap. Kerupuk.